Ha, kopi Tuzan ah. Eh, makasih banyak, Tek, ah. Yo, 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 yo. Ko siang badangkang ko, bae minum kopi ko, San. Salagi angek ko nyo Gar nan bisa nikmati. Kok lah dingin nyo manyasak sudah tu lai. Kok ka dipasan liak yo ndak talok doh, Gar. Waktu dek abih, pitih dek tandeh, nan raso ka awak cari lo baru. Andeh, tu iyo tu, San. Sasok lah kali kopi tu, San. Paik bana kopi nan kawan raguak, dek paik lo kaluanyo. Minum ajo lah kopi nan di muko tu dulu. Kalau paik beko tambah gulo, kalau kurang aia, tirui baliak. Iyo, cek lai. Ante yo, ante ndak etek doh. Lah. Eh, nyo kopi baru tu bana nah lamak, Tek. Etek model ndak pernah mudo mah. Ante! Eh, iyo, Tek. Lupo. Baru pulang, Mo? Ya, itulah, ha. Pak Wali tu lamo bana maagiah tanda tangan berkas. Ondeh, Mu. Aia awak lah abih, Mu. Awak dulu pulang, yo. Mu alun lai. Wak abih lah aia aku lu, Mu. Pulang dulu kah? Iyo. Elok-elok jo nyo yo kah, nyo tukang ghosting urang tu. Eh, aman tu mah. Tek, eh, ante, utang lu. Ah, nyang kalian. Mun ndak ado ilang panyakik urang di dunia ko, nan ka bautang sajo taruih. Sekolah baru lah bautang. Tek. Nyo Trisari ciek. Untuak si Rizka. Utang. Ndak. Nan lain bia den bayia ko. Santiang. Sorang se kamu ka kantor Pak Wali tadi? Enggak kok, tadi lai samo anak Fakultas Ekonomi bagai, Bang. Bang, masih ingek ndak samo Uda yang dakek rumah aku tu, ah? Ingek kok. Baa tu? Masih acok kamu digaduah dek Uda tu? Ih, makin acok tau, Bang, samanjak aku caritoan ka kamu tu, ah. Makin ka sini aku makin ndak paham deh, Bang. Kayaknyo aku suko lah samo Uda tu. Tambah lo, satiap hari aku kapikiran tantang Uda tu, tabayang wajahnyo. Eh, dek alah aku ko yo, kayaknyo aku kasmaran deh. Baa manuruik abang tu? Sabananyo, sajauah ko Bang salalu gagal sih, Kak, mamahami tantang parasaan kamu tu. Ha, itulah nak, aku sih ndak tahu yang aku rasakan doh. Apolai kamu, ya kan? Itulah, kamu tu aneh. Padahal itu tantang parasaan kamu surang. Abang se, tantang parasaan Bang sorang ko paham bana ko Bang ah. Yo tu, emang apo sih yang Bang rasokan? Sabananyo, dari awal tu lah Bang rasoan sih, Kak. Bang sayang, Kak, samo kamu. Meski dari awal Bang yakin, kalau yang Bang rasokan ko, ndak akan bisa kamu baleh. Dari awal Bang tahu, kalau yang Bang lakukan ko akan berujung sakit. Tapi, Bang tetap menikmati itu kok. Selagi Bang bahagia menjalankannyo. Tapi, Bang selalu bahagia sih, Kak, dengan kamu. Tentang sahabat kamu, keluarga kamu, pokoknyo sadonyo lah. Meski setelah iko, akan ado kecanggungan antaro awak baduo. Dan Bang ndak akan menyesal. Karena Abang pasti akan lebih menyesal kalau Abang ndak pernah ngungkapin iko sadonyo, Kak. Momen iko yang paling aku takutin, Bang. Dari awal, aku tu lah mangira hal iko akan terjadi. Tapi jujur, aku ndak pernah senyaman dan selepas iko cerito samo laki-laki, kecuali samo Abang. Bahkan, melebihi dari laki-laki yang pernah hadir di masa lalu aku. Tapi, Abang tu lah kuanggap sebagai abangku sendiri. Aku takut setelah iko Abang berubah, dan aku bingung nio carito ka sia. Jan sampai ado cangguang-cangguang di antaro awak. Iyo, Kak, ndak apa-apa. Dari awal, Bang emang udah tahu kok, iko pasti akan terjadi. Insya Allah, Abang ndak akan cangguang kok. Tapi Bang lega bana sih bisa ngungkapin sadonyo ka kamu. Meski sampai kini, Bang masih lun yakin Bang bisa ngomong sejujur iko. Tapi aku salut bana loh, Bang, samo kamu. Karena kamu tu lah berani mengungkapkannyo. Pasti ndak mudah doh, kan? Nanti kalau kamu udah nggak jomblo lagi, bilang ya. Bang ndak mau dengar cerita tentang kamu dari orang lain. Kok gitu? Kan Uda tu alun tantu suko samo aku lah. Ya, nggak apa-apa sih. Bilang aja. Bang cuma ingin tahu kapan nio Bang berhenti mengejar kamu, Kak. Oh gitu. Maaf ya, Bang, kalau selama iko aku tu carito tentang Uda tu samo Abang. Ya udah, nggak apa-apa kok. Bang bahagia, Kak, dengan itu. Oi, hentikan, hentikan, jangan diteruskan. Kami muak dengan ketidakpastian dan keserajahan. Penindasan serta kesewenang-wenangan. Aku yang bisa gila bila kau pergi meninggalkanku. Musik. Adiak nan surang di rumah gadang, mandayuah ati siang jo malam. Dek manuruikkan katonyo hati, mangko den lupo bacamin diri. Ha, baa jaknyo ko? Mendung cuaca nampaknyo kini ko mah. Mendung-mendung saketek, Tek. Baa? Karam biduak, atau lah balaiannyo jo kapa nan gadang? Baa dek itu nyo Tek tanyo, Tek? Ndak ado baa doh, maamah nyo jo batangnyo. Waang lai pulo yo. Lai abih lo di dean ang rasoannyo. Ang kecek ndak tadanga di dean dikecek Asri Sakapatang. Lai batalingo lo denyo. Tapi nyo ati deh, lah ko tu nan tapek ko untuak ang baranti mangaja. Barantilah lai. Lai buliah kami duduak ko, Zan? Kali ndak ado induaknyo lai. Induak nan ma? Nan lah jo urang tu. Baa jaknyo, Zan? Patang ko jo awak, tu kini lah jo urang je tu. Baa carito tu, Tek? Ndak tahu kami doh. Itulah kalian nyo ndak kiko doh. Nyo jeko nyo kalian lah. Patang duo kan si Buzan siko. Adiak nan surang di rumah gadang, mandayuah ati siang jo malam. Dek manuruikkan katonyo hati, mangko den lupo bacamin diri. Dek manuruikkan katonyo hati, mangko den lupo bacamin diri. ambo, raso ka sampai den raiah, raso ka tabao dek cinto, mangkonyo sansai dek kasiah sabateh harato. Den jambo raso ka sampai den raiah, raso ka tabao dek cinto, mangkonyo sansai dek kasiah sabateh harato.